presento a Aspiradora Silencioso. Puedes verlo, pero no escucharlo. Tiene una fuerte motor. Es rápido y necesario y importante. Te presento a una chica quien fue triste porque la aspiradora de ella fue ruidoso. Mi gato se siente triste cuando yo usar la aspiradora ruidoso. Pero ahora ella tiene una aspiradora silencioso. Es más bonita que mi aspiradora antigua. Es no complicado. Mi gato está feliz ahora. Sabiendo la aspiradora es divertido ahora. 9 de 10 gente lo prefirieron en nuestros exámenes. La gente no pudieron dormir cuando ellos tuvieron una aspiradora ruidosa. La gente finalmente puede dormir. Nos despedimos a aspiradoras ruidoso. Nosotros no mentimos. Nosotros reímos a aspiradoras ruidoso. Solamente 99. La aspiradora silencioso. Puedes verlo, pero no escucharlo.